Dylan o Bethesda sy'n arwain y daith gyntaf. Mewn o'r un sy'n mai. Ardal Bethesda yma hwnna, dweud. Sa i erioed i fod i'r gogledd o'r blaen, rhywbeth sydd ar bucket list fi. Y daith yma yn Bethesda yn fy myradwys. O, dwi'n licio hynna. Ac mae Beradwys yn mestyn o'r mynyddoedd i Bethesda. Mae'n dechrau o Ogwen Lec. Da ni'n mynd lawr wedyn am y chwarel Bethesda. Dwi'n cerdded yma'n aml ac yn edrych ymlaen i ddangos y daith wnaeth achub fy mywyd. Ond dwi'n edrych ymlaen i ddod i'w nabod o a gwybod be'n union mae o'n olygu wrth ddweud hynna, ynddo. Cyn i'r haul godi'n iawn, mae Dylan ar dram a threfniadau'r picnic bond y grybwyll. Yma hi. Hwn di'r secret plan. Bwyd, cadw pawb yn hapus, de. Gobeithio. Helo, Mrs Williams. Mond isio twma lobscows ydi o. Mae Dylan wedi paratoi lobscows i bawb. A job Mrs Williams fydd i gadw yn dwym. Cadw pawb yn hapus. Sy'n byd yn wath ar ddwrnod oer na lobscows oerach. Helo. Haf, sy'n mai. Ni di Dylan, ie? Dylan, ie. Wedi'r commando capers gyda'r bwyd, mae Dylan yn barod i groesawu ei gyd gerddwyr ar ddechrau'r daith am ennichau'r dyffryn. Helo, nice gyfarfod ti Dylan. Helo, Lisa, ie. Croeso i Paradise Fydd. O. Gobeithio nwch chi'n joio. Paradwys Dylan yw hyd na'n Ffrancon. Olyn Ogwen, ar hyd yr hen lôn Rufeinig i chwarel y Penrhyn. O gynnu fi tua 5 o walks. O'n i isio pigo. Ond mae rhaid i fi ddeud, Roman Road ydi number 1 fi roed. Mae o'n just pleser pen wyt ti'n mynd i fiawn i'r fali, de. Mae fel nefoedd, dweud y gwir. Dyma ni dod i'r olygfa, wan, boed. O, lyflu. O, Dylan, ti di dod o'n hyn chi, de. Do. Waw. Wel, o'n i'n meddwl sa'ch chi licio. Paradise fi, de. Fan hyn wyt ti'n licio dod i... Cloud 9. Paradise. Tiwch hwnna, wan. Mae o gwahanol byd, yndi? Mae o. O, mae bron dod o dagrau, dy lygu di. O, mae o, sti. Mae pawb yn galw fo'n Roman Road, ond i Bethesda, Nant Ffrancon. Ond yr hen ffordd ydy'n da, cyn codi'r rhaid ie. pent ma'n dew ffordd yma. Wedyn fel da ni'n mynd lawr i fanna, mae'r chwarel Bethesda'n diwedd. O, ie. Just yn y pellter. Ie, da chi'n gweld o'n dechrau fanna yn y pellter rwan. Allan trwy'r get na, fyny ar y top, a edrych lawr y cwm ma. Wel, o'n i just, waw. Ga i ofyn y cwestiwn pam hwn sydd wedi achub dy fywyd din? Bod tro dwi'n dod yma, sos am stres, a mae stres yn part o'r salwch mewn ffordd. Cerdded sydd wedi achub Dylan drwy helpu i golli pwysau. 28 stôn oedd y gweitha. O torth cyfa ddim byd i fi mewn un diwrnod. O'n i'n byta torth cyfa efo menyn Cymraeg. O chicken cyfa ddim byd i fi yn y diwrnod. A wedyn pork pies efo jelly a rhywbeth sydd ddim yn dda i chi. Sa'n ni'n medru byta i Gymru, dweud y gwir. Ond oedd o'n lladd fi'n slo bach, de. Nes i at doctor a nath o just deitha fi, gwranda Dylan, mae rhaid i chdi blwyddyn i fyw, dwi'n rhaid i chdi wan. Blwyddyn i fyw? Blwyddyn i fyw, Oedd ie. o mor serious e hynna? Oedd. Mae'n ffordd o ti'n gwybod hynny, fes o ti'n mynd i mynd at y doctor. Nes i grio fo. Nes i ddeud dwi'n gwybod chi'n mynd i ddeud. Nath y doctor eitha fi peth gorau chdi wneud i gwerthu'r busnes a dechrau eto mewn blwyddyn. Dwi eisiau chdi cerdded bob dydd am flwyddyn. A byta'n iach. Nes i sbiad ar y clas mwyaf agos yn Llanberis. O, ie. Slimmy World. A oedden ni am fynd trwy drws, ac o'n i'n medru fynd trwy drws. Oedd y drws... Rhy fech. Rhy fach. O rhaid i fynd trwy drws sideways. Mewn blwyddyn dwi wedi colli 8 stôn. A beth dwi wedi gwneud i safio mywyd i mewn ffordd. Dwi yn ddiolchgar am hynna. O frenin y slimmers i frenhines yn Woca, Prydain. Neu amlinelliad i gwyneb hi ar hyd crib tryfan. Mae o tryfan, de. Ond dim Queen Victoria? Wel, Queen Victoria, mae lot yn... Mae o'r ceg a'r trwyn. Ond mae'r young generation rwan yn galw fo'n Bart, Bart Simpson, de.
Ti'n gweld o, Sammy? Sa'n gweld bot o gwbl. Pan ddech chi fynd i fyny, mae yna gymaint i gered a mae o'n llyfn ynddo, mae o'n... Dydy, a greigiog iawn iawn, de. Dwi wedi clywed am enw Tryfan, ond o'n i'n gwybod lle oedd i fod yn onest. Dwi ddim yn gamoladwy iawn, ond beth sy'n tu ôl i wep y Queen haf? Tryfan, mae gen ti glyder fach a glyder fawr sy'n diflannu'n y niwl. Pyn o ira yna heddiw. Mae haf yn nabod bob enw'r mynyddoedd yma. So, dyn ni'n dysgu hefyd. Mae o'n ddyffryn enwog iawn, wrth gwrs ydi ddyffryn ogwen. A mae'r cysylltiadau efo Charles Darwin ac yn y blaen. Yma ddoth o'i i astudio'r ddaeareg ac yn y blaen. Ac yn gwneud rhyw syniad o hynny. A gwynt o'r gogledd heddiw yn oer, ond dyna fo. Dyn yn ffain, bath heno. A mawr. Gyda cwpl o filltiroedd tu ôl iddyn nhw erbyn hyn, mae lleoliad y picnic yn agosau. Lle da ni wan, dyna? Maes Caradog. Surprise i chi wan. O! Dwi wedi gwneud cinio i chi. Hei! Newyddion da. Ia, a un ôl y bwyd. Fanna da chi fynd. O, rhaid, oce. Ôl y bwyd i chi. So, dyn ni'n mynd fewn i'r gegin cynnes. Na, chdi. Mrs William. Dydyn Chi'n ni'n ôl eo? y picnic. O'n i'n falch o gyrraedd maes Caradog. Llond bowlen o gaserol cynnes yn llawn llysiau. O, waw! O! Sa'n hoffi cawl. Cymraes sydd ddim yn hoffi cawl. Ydy hynny'n bosib? The cawl is still with it. Well, sa'n hoffi vegetables anyway. A sa rhywun licio sprouts mewn stiw? Siwr fath o gwestiwn yw na? Na. Na. Cos na i fytan. O, reit. O'n i'n meddwl, ne, dwi'n mynd i bod yn polite. Os dwi'n cael y bwlon yn llawn sprouts, ffain, fita i o, ond ne. Fi'n meddwl nath Lisa bwyta'r sprouts i byd, so... Sprouts dwi'n nadolig yn unig. A sprouts, yes or no. Just fel bofril yndi. Yes or no. Na, dim ond no, Dylan. Ond y newyddion da yw o fewn ffiniau slimio Dylan bod yna le i bwdin hefyd. Mae'n syndod cyn lliad o bechodau sydd yn y picnic ma. Da chdi gael cinio rwan, de, efo cinio, pwdin a choci. Ie. 5 cents ydi o gyd. Ie, ond yr unig beth sy'n ar goll Dylan ydy glasod bech o wyn coch. Ie, mae hwnna'n 6. Dim ond 5 pechod. Deiad ti'n caniatau chi dorri reolau colli pwysau. Dim pechodau o gwbl yw'r ateb, ynddo fe? Ta beth, nôl yn ni at yr Efeiniaid. Dim ond y chwaral, da ni eisiau gweld o'n de. So mae'n ei enfawr o'n hyn, yn dweud? Nath o ddechrau Lord Penrhyn nath prynu chwaral. Ac yna fo... Lord Penrhyn, Castell a Bangor. A thi dipyn bach o reba wedyn, cos o'na lot o pobl yn marw'n ifanc e bethau de. Caledw. A wedyn nath nhw just mynd i Penrhyn a dweud enough's enough de. A nath o just dweud, os da chi'n licio fo de, a we de. A dyn nath... Be, sacen i gyd? Ie, biggest strike in Britain. Yn wir, hon oedd y streic hira yn hanes Prydain. Ond yn chwarel y Penrhyn, lle ddechreuodd yr ynghydfod ac esgorodd ar 2 mlynedd o galedu, mae taith Dylan yn dod i ben. Un cam arall i lwyr iachad. O, mae boys. Da ni wedi cyrraedd. Ti deitha ni bod ni wedi cyrraedd go iawn? Cyrraedd. Ia, dyma ni. O, mae hwn yn dweud, ie. Hwn di'r final point. Dathlu diwedd y daith. Dathlu llechan las. A diolch i chi gyd am fod. Diolch i'r tîm. Diolch i'r Da ni wedi cael amser arbennig. Dwi wedi trio ngorau, fel dwi'n trio bob tro. Ac wrth i bla o logistiaid hedfan uwch i ben mewn flypast i'w lwyddiant, mae'n amser am y marciau. Oedd y cyfan i fi yn wych rhia, di rhoi chydig o ddyfnder i fynd am dro yn y gwynt rhewllyd yma. Diwrnod diddorol dros ben. Ie, cyfarfod 3 o bobl hollol ddiarth i ni bore yma. Cael dipyn bach o straeon a hanes i bywyd nhw. Ie, difyr iawn. Bach yn hir, bach yn oer, wyndog. Sa'n ni'n coeno, Rai, sut ydyn ni'n dathlu ddenne, Dylan? Dwi'n mynd am beint, de. Paint? Do. A gael fydd Who cares? Ie, diet schmaiet, yna fe. Fe gawn ni farciau Dylan yn y man.